Manulah beliau tuan penglu. Lalu kan ada tuak pono maneh. Sabari ke disampaikan kepada tuan pengulu. Sungguh pun tuan pengulu disebut namo nan diimbau gala. Nan diadang sambah. Nangko rapek papek lah segala alik kita nan saisi rumah tangga nangko. Kacik idak ka disebut namo, gadang indak ka diimbau gala. Kok disebut namo kok lupa, diimbau gala kok ragu. Bukanlah bak rasul dipilih-pilih, bukan bak rasul dituju-tuju. Yo kepada tuan pengulu lah, ambo mulang katus patah jago. Pakai kita wasamu lah tuak pono maneh. Manalah kata yang dipulangkan kepada tuan pengulu. Pusaku banyak pusaku atas tumbuh sewajah sekarang ikut kini. Kok dicaliak kepada rupa, disilau kepada roman. Yalah tantangan edangan yang ke tengah nangku. Nan palatak di mengko rapik, nan taidang keribaan kita nambak basamu. Nan disambut anda empasu mandam, nan diangkik dek bujang pelakik. Nan capek kaki naringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Asa tarantang dua sudah, nan bahati suci nambah mengko jani. Kok nyogak lah beraso kasadang, kok nyuku lah bak raso kasampai. Tapi sungguh semantang pun baik itu, karena kita duduk berjauhan. Lekok banyak nama liku, tanjung banyak nama jorok, rumah bojong bapangka. Pandang jauh minta dilayangkan, pandangan dia minta tukian. Samintaro janang, dek lebau sojo tuan penglu. Lah sampai dia tuak pono maneh. Dibilang sampai penglu. Jika lah sampai dia tuan pono maneh. Kok kato biasa bajawe, kok kayong biasa basambut. Tapi sungguh semantang pun bak itu. Disiko basuju wak pituah datuk pono maneh. Bala jadi pituah dek datuk pono maneh. Taganang lah hayi dalam tabek, taganang lah hayi dalam lah urek piro-piro. Kami cari kato cuma pakai, dek lai duduk jonan duo.